tema di debata Jehovah budu pehita meraih pason di tengah-tengah nih virus nama waban waing. Sebelum kita mulai pemujud tatu debata martanya kita di bagas ruat tabi sabui dengan merdalan pemujud tatu debata martanya yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marhiti buku di nomor 102 ayat sada dot itu. Mar hite-hite gowarni debata ama dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gowarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sian-sion situan na hinadenggan marsinodang debata say narodo debata jaladang tagamon hohom ibana ay songonoddo didok Jehovah usehonok kuma aek tu akka na mauas dot akka sungai tu nama hiang usehonok kuma tututor dikku tu pinoparmu nuain jala pasuk-pasukku tu pinoparmu sugut Jehovah do debata jala ibana manodangi hita tabaton hamma akka pelean pestai saat rodi akka taduk nilanggatan. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus hudok kami mau lihat itu ho sian nasa rohan kami. Allah di pojok ho huriam di tanoon. Jala ala dohot kami di jauh ho tu si. Saya suruh matot di perbadia tu rohan kami. Asa tunghu parhatopot kami ho hanguluan nami. Asa lohot tu ho kami marhite-hite hapor siaw nasitong. Jala asa totong hu halasok kami pasangapog guarmu na terpuji rodi saleleng nileleng na. Amen. Marede hita sa buku di nomor 640 ayat 2. Ehotoni
debata si hanguluatta di pesta paduahon parningotan hasa saur nitor di Purbadia di enet sian bukurom pindu 12 di ayat 10 sada songonon madidok disi unang sumurut ringgas ni rohamuna partodina girgir mahamu olohihamu matuhani atong rak mangiduguku mahita siat tuan debata dinalahu mangulau nombar tu batit nai ale Tuhan debata gugui mahami mangulau nombar tu batit amin. Mari dehita sebuke di nomor 460 sada ayat 2. Ale Tuhan debata amanamina di banua gijang hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak dadang lon marhite-hite anak haholongan ni roham say asima roham di ami akan mangarsak kod dosa nami say sahapi matubagasan rohan nami hasesani dosa nami lehom matuhami tordim na badiai asa unang ganggu rohan nami di asimi roham alai asahot rohanami maka porsiau lahu manggota pun nasa dosa dohot roha pertibion asau pasat hami diri nami tuho gabi pelean na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Taringot tu hasesani tu satta musat pe akadulu jalhumutal akarobian alai yang go parasi ni rohaku nasotu pa musat sian ho jalapadan ni hadameyokku nasotu pa humordit ninna jahoba siasi ho hasangapom ma di debata na de jijang amin. Amin. Mari dehita sebuke di nomor 160 sia ayat 2. Tani debata sohon turpuk epistel di pesta paduahon
parningotan hasa saur mitor di perbadia sadarion tersurat di 2 Musa bidu 35 mamuka sen ayat 30 satu di ayat 35 dungi Roma hatan si Musa tu halak Israel ida hamuma nunga pola di jauh Jehovah sahalak namar goar Beselel anak ni si Uri ima anak ni si Hur sian marga Juda nunga pola di gohi todini debata rohanai marhabistaran marhapadean dohot marparbinotoan mangaradoti saluhut ulauni asa dipikir rohana hapadean na sumurung laho mamadei sere perak dohot tembaga huhut mamuhir dohot mamijor batu intan mamadei haupe mabahen hapadean maragam-ragam akuk ni nunga di basa-basahon Jehovah hamalon tu bagasan rohana mengajari halak na asing ibana dohot si Ohliab anak ni si Ahisamak sian margadan nunga digohi Jehovah rohana sida doho hapistaran laho mabahen hapadean maragam-ragam mamadei hau mamusa dohot mangangit abit sian bonang narata langit narara dohot namerham nang hain botar na halus tole hapadean ni pertonun asa dibahin nasida hapadean meragam-ragam jala dipikir-pikiri rohana sida hapadean akan nasumurung ido sahatna martua ma natumangihon hata ni debata jalan no peopsa amen maredehita kedep 750 ayat sada dakku maha porsiatai songon nahina tina didakku ni dongata sa porsia disadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na sotudusan nato mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman ni tubuhon ni si Maria nagabi-gabian santon di perbadia andorang sohabubuan ido tu hatta na tumam na bernit di pangumuman ni silatus nama de tarpajal ibana di haup nor silang na tua tuba no toru dungitanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo la hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohaturusani di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon manghumumi alak na mangulu dohon na mate au porsea di tod di perbadia jala adong sada huria na badia huri hato panihala Kristen akan na badia doh dihasesani dosa doh dihatai na mandok mulak mangulu sugut daeng ni halak nang mate doh dihanguluan na sarasuda amin maredehi tasan bukit di nomor 100 sia ayat sada Oh
Dameni debatana sumurung sian saluhukna roha, imana mangaramoti ate-ate roha nang pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhantai. Amin. Amak kadongan na hinaholongan sadarion hita manaringoti jalam amestahon ari Pentakosta, ari hasasaor ni todi porbadia na baduahon jala di ari Pentakosta nagoklas ni rohaon hata ni debata namar saringar di tongat-tongata imana tersurat di buku Sada Korin pitu 2 ayat sada sahatro di ayat palimahon hujahau ma di bagasan hata Indonesia. Demikianlah pula ketika aku datang kepadamu saudara-saudara, aku tidak datang dengan kata-kata yang indah atau dengan hikmat untuk menyampaikan kesaksian Allah kepada kamu. Sebab aku telah memutuskan untuk tidak mengetahui apa-apa di antara kamu selain Yesus Kristus, yaitu Dia yang disalibkan. Aku juga telah datang kepadamu dalam kelemahan dan dengan sangat takut dan gentar. Baik perkataanku maupun pemberitaanku tidak kusampaikan dengan kata-kata hikmat yang meyakinkan, tetapi dengan keyakinan akan kekuatan roh, supaya iman kamu jangan bergantung pada hikmat manusia, tetapi pada kekuatan Allah. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara, kalau kita melihat di media sosial, terutama di YouTube, kita bisa menjumpai banyak forum-forum diskusi lintas agama, forum-forum diskusi antar agama, di mana di dalamnya terdapat diskusi saling tanya jawab antara penganut agama yang satu dengan yang lain. Dan para pemuka agama dalam diskusi itu mencoba menjelaskan pokok-pokok imannya masing-masing, sekaligus dengan mati-matian mempertahankan dan juga menjawab setiap pertanyaan yang muncul. Ada seorang tokoh Kristen dalam diskusi tersebut yang menjelaskan pokok-pokok iman Kristen dengan kata-kata dan gayanya yang begitu khas dan menarik, dan membuat para pendengarnya tertarik, dan dia juga begitu senang karena dia dapat menjawab pertanyaan-pertanyaan yang disampaikan oleh umat beragama lain dengan bekal ilmu teologinya dan juga pengetahuannya, kepintarannya menjelaskan pokok-pokok iman Kristen. Nah, namun pertanyaannya, apakah orang-orang yang telah dia jawab pertanyaannya, yang sudah terpuaskan hati dan pikirannya karena jawaban sang tokoh Kristen itu, nantinya mereka akan menjadi percaya kepada Kristus dan menjadi pengikut Kristus? Apakah mereka yang pikirannya sudah dipuaskan dengan jawaban-jawaban sang tokoh Kristen itu otomatis menjadi percaya? Saya yakin belum tentu mereka percaya. Nah, Paulus juga meyakini bahwa iman percaya itu tidak bisa hanya timbul dengan penjelasan secara intelektual, dengan hikmat manusia. Paulus menyadari bahwa seseorang itu bisa percaya akan Kristus dan kebenaran iman Kristen itu bukan disebabkan oleh perkataan-perkataan yang manis, yang penuh hikmat atau pengetahuan manusia. Tetapi iman percaya itu bisa muncul lahir adalah karena pekerjaan Roh Kudus. Jadi Bapak Ibu saudara-saudari, banyak orang merasa baru bisa percaya kalau sudah dipuaskan keingintahuan mereka. Namun kalau iman itu hanya bergantung pada pengetahuan dan hikmat manusia, pada dasarnya
kepercayaannya itu rapuh karena pikiran manusia, pengetahuan manusia itu sangat terbatas. Di sini Paulus menyadari bahwa iman percaya itu bukan lahir karena hikmat dan pengetahuan dari manusia, tapi hanya karena Roh Kudus. Nah, saudara-saudara, di hari Pentakosta ini kita mau diingatkan kembali tentang peran Roh Kudus. Di ari hasasaur ni todi purbadiaon neng paingotok kita ahado ulau ni todi. Banyak sekali di antara kita yang berpikiran sempit bahwa kehadiran Roh Kudus itu hanya sebatas bahasa roh, hanya sebatas tanda-tanda ajaib yang megah. Firman Tuhan pada saat ini mau menyapa kita bahwa pekerjaan Roh Kudus yang sesungguhnya adalah menciptakan ulang. Penciptaan ulang. Karena apa? Karena pekerjaan Roh Kudus adalah Roh Kristus yang bangkit. Jadi kita jangan memisahkan antara Roh Kudus dan Yesus Kristus. Sama seperti Yesus Kristus yang datang ke dunia ini menawarkan perubahan dan pertobatan, maka Roh Kudus juga memiliki peran untuk merubah dan membawa pertobatan. Menciptakan ulang, diciptakan kembali. Itu sebabnya Paulus mengatakan dia di 2 Korintus 5 ayat 17, jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru, yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Jadi pekerjaan Roh Kudus, Roh Kristus yang bangkit, itu tidak sesempit hanya bahasa roh atau mukjizat atau kejadian dan tanda-tanda yang ajaib. Tetapi pekerjaan Roh Kudus adalah penciptaan ulang, memperbaharui kita menjadi ciptaan yang baru. Pertanyaannya sekarang, apanya yang baru? Kalau kita kaitkan dengan Galatia 5, ada hidup menurut daging dan hidup menurut roh. Saudara-saudara, menjadi Kristen menurut Paulus adalah menjadi ciptaan baru. Dan letak kebaharuannya adalah dari yang tadinya hidupnya berpusat pada diri sendiri, pada kedagingan, hawa nafsu, itu yang dikatakan di Galatia 5, hawa nafsu, kedagingan, dan seterusnya, berubah menjadi orang yang terpanggil keluar menjadi berkat dengan kelemah lembutan, kesabaran, dan juga kejujuran. Galatia 5 ayat 22-23, buah-buah roh. Dari yang tadinya hidup tidak mengenal Yesus menjadi hidup yang mengikut Yesus, meniru apa yang menjadi karakter dan sifat Kristus. Itulah pekerjaan Roh Kudus yang paling utama. Singkatnya, dari yang tadinya ego, self-oriented, nafsu dan keinginan sendiri, keinginan daging, berubah menjadi hidup yang keluar, menjadi berkat, gabi pasu-pasu, tuakan naasi. Nah, saudara-saudara, itu yang kita lihat dalam kehidupan Paulus. Dari seorang Yahudi fanatik yang egonya tinggi, diubahkan oleh Roh Kudus, Roh Kristus yang bangkit, menjadi pemberita kasih, pemberita Injil. Bagaimana kasih Kristus yang mengampuni orang berdosa dan memberikan keselamatan bagi kita. Luar biasa pekerjaan Roh Kudus, dan bekerjanya lebih dari pikiran manusia. Bahkan seorang penjahat yang kelas kakap sekalipun bisa diubahkan menjadi pejuang kemanusiaan. Seorang pembunuh yang kejam bisa bertobat menjadi penginjil. Hati yang bebal dan keras sekalipun bisa menjadi lembut dan penuh kasih. Itulah kuasa Roh Kudus yang mengubah kehidupan kita. Tujuan dari turunnya Roh Kudus
menciptakan kita ulang menjadi baru. Dari ciptaan lama, hidup yang berpusat pada daging diri sendiri, menjadi ciptaan baru, hidup yang menjadi berkat bagi orang lain. Nah saudara-saudara, begitu Roh Kudus masuk dalam kehidupan kita dan mendiami hati kita, maka bagian self kita ini itu sudah Tuhan tangani. Keselamatan kita sudah Dia tangani. Dosa kita sudah Dia ampuni. Kekhawatiran kita Dia sudah tangani. Masa depan kita Dia sudah pegang. Artinya bagian diri kita, self kita itu sudah dibanjiri oleh Roh Kudus. Supaya apa? Supaya kita tidak berpusat pada diri sendiri, tetapi kita bisa keluar dan menjadi berkat bagi orang lain. Itulah kisah nyata dan pengalaman nyata dari Rasul Paulus ketika dia bertobat dan Roh Kudus berkuasa atas dia. Imannya tidak tergantung terhadap pikiran dan pengetahuan hikmat manusia, tetapi dikuatkan oleh Roh Kudus supaya kehidupannya menjadi baru. Artinya tidak lagi menjadi budak dosa atau keinginan daging atau terkunci pada egoisme, tetapi orang yang keluar dan menjadi berkat bagi orang lain. Kesanalah kita diarahkan, sama seperti Paulus. Biarlah iman kita tergantung akan kekuatan dan juga pertolongan Roh Kudus, bukan atas dasar pikiran dan juga hikmat manusia. Selamat Pentakosta. Tuhan Yesus memberkati. Kita berdoa. Mulia tema oleh Tuhan di luas sohami mames tahun ari hasa saur ni todi porbadia na paduahon di ari sadarion jala di luas sohami marpungu di tonga-tonga ni bagas nami be atik be di situasi dohok kondisi portibion ima pandemik corona na adong di humaliang nami nuai alai pos rohanami ale Tuhan hodo nama dongani nama gonggomi todi nang pamatang nami paluaho kami sianaka virus nang parsahito ale Tuhan moliate ma di hasa saur ni todi porbadia na pai baruhon ngulu nami pai baruhon roha doho pikiran nami jalana pahoton haporsion nami diho ai hodo di bata namar budu-budu hami jala hodo ale Tuhan namano pahami baik baruhok kami gabe jolma sibuan pasu-pasu sibuan las dewa itu tusido hami tarjoa itu moliate man marhite Kristus Yesus martania kami itu amin. Taudutima acarata marhite namarede sian bukwede nomor 670 ayat sada tabatolu o tapasaha peliata. So
Tatangya koma peliata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut si leon lehon na denggando nasa ulibasa na muliutus. Hubasat hami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tanda hami godang ni sileon lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguar, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangat. Mulak mahamutu bagasan ningolumuna si ganupari. Laos jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasar homadamena tutod dim. Selamat Hari Pentakosta, Tuhan Yesus memberkati.